Ég lóður ekki að miðað öll færinni í seinni áleika og hljótið að vera hundsvektir bara með eitt stig. Já, miðað við seinni áleikinn, en ég meina ef við horfum líka á fyrir áleikinn þá áttum við bara örugglega ekkert meira skilið úr þessu leik. Ég hef ekki séð okkur spila upp slakan fyrir áleika eða bara ekki séð okkur jafn slaka og við vorum í fyrir áleika. En ok, kredit til okkar fyrir að rífa okkur upp á raskatinn og spila eins og menn í seinni áleik, koma tilbaka. Og hún er náttúrulega klárt að þetta. Þú varst á bekknum hann í fyrirhálfleikum, hvað varst þér svona vant upp á liðinu? Í fyrirhálfleik? Já. Hvar var ég að byrja? Það vantaði upp á ansi mikið, menn voru virku smikir bara við að fá boltan. Þeir ekki voru að taka ábyrgð á því sem þeir ætluðu að gera og já, bara virkuðu hálf smikir. Og hafa farið vel yfir það í hálfleiknum og menn allavega fóru að bjóða sig og vilja að fá boltan og reyna að gera eitthvað og það breytir leiknum aðeins fyrir okkur þetta. Kemur inn og skora lagalegt mark, varst ekki ánægð með þetta slút? Jó, ég fekk að sjá nokkur færi hérna í seinna hálfleiknum áður ég kom inn á og já, meðan það sem ég sá þá átti ekki að vera flókið að lyfta hérna yfir Ögmund í markinu. Hann kom bara út á móti eins og handboltamarkmaður og það var fínt að vera búin að fá að sjá eitt við færi sem að fóru því miður ekki inn en maður er allan búin að sjá hvernig átt að skjóta á hann. Þess að heldu að flestir á vellinum að það væri búin að tryggja ykkur sigurinn undir lokin þegar að Kristinn Jónsson tækla boltan, sást þetta eitthvað atvik og okkur hann ætti að vera að dæma þetta? Honum, dómarinn segir að hann hafi farið með sólan og undan sér og ég sé það ekki hvort það sé rétt að það er rámt. Við verðum ekki bara að treysta honum fyrir því.